Azul fell-awen, ɛeslama-nwen i wid i yellan, i mreḥba yes-wen, i wid i d-yernan d ijdiden. I ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem seksu n yennayer. Ncallah kul seggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir. Ma d wid i yuḍnen, ad sen-id-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan. Wid i yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, id Rebbi iɣsan-nsen n lǧennet. Nekkni mi d yennayer nxeddem-d seksu akkagi s uyaziḍ, lḥemmeẓ, llubya n Leqbayel neɣ llubya n leɛyun, kul yiwen amek i s-iqqar, akked d lɛes, lḥemmeẓ, lɛes akked llubya n Leqbayel. Ur ẓriɣ ara kunwi ma txeddmem akkagi neɣ d seksu nniḍen neɣ d acu txeddmem, iniwet-iyi-d di les commentaires. Hatay dagi-nni nekkini seksu ur t-qelluɣ ara, xedmeɣ aman ad rekmen. Mi rekmen, rniɣ ciṭuḥ n zzit, ad s-xedmeɣ ɣer daxel lebṣel. Akken i tettwalim, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lebṣel, les cuisses de poulet-agi, neɣ ad txedmem ayaziḍ. Ça dépend acḥal yid-wen deg uxxam, txedmemt ɛla ḥsab twacult-nkent. Hatay dagi mi nniɣ-d rekmen waman-nni, ad s-xedmeɣ lebṣel. Dagi d ciṭuḥ uqeddid neɣ aksum imelḥen i rriɣ daxel n waman yeḥman i wakken ad s-id-kkes lemleḥ-nni. Hatay aseqqi ur s-xeddmemt ara aṭas n lemleḥ, akken i teẓram taqeddid yesɛa, imelleḥ. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit i uyaziḍ-nni. Ad s-rnuɣ dagi-nni lkusbar, la coriandre en poudre. Hatay. Ayen i s-xedmeɣ i useqqi-ina ara s-id-xedmeɣ i uyaziḍ-agi. Ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ifelfel azeggaɣ, paprika. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ nniɣ-d i uyaziḍ-agi, ciṭuḥ i useqqi. Hatay xeddmeɣ-as akkagini i wakken les épices-agi ad kecment mliḥ mliḥ daxel uyaziḍ-agi. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ le gingembre. Akken teẓram, le gingembre ileḥḥu mliḥ akked d uyaziḍ. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, dagi xedmeɣ-as taɣenǧawt-nni kan n lqahwa. Ur s-xeddmemt ara aṭas, axaṭer akken teẓramt, aqeddid neɣ aksum imelḥen yesɛa lmelḥ. Même slexseɣ-t, kkseɣ-as aṭas-nni n lmelḥ, mais quand même, ɣurmemt. Rniɣ-as lḥemmeẓ, nekk lḥemmeẓ-iw ur yewwi ara. Slexseɣ-t deg yiḍ-nni, dagi ad s-rnuɣ la tomate-nni concentrée, ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ, akken i s-neqqar. Hatay ad s-nexdem taɣenǧawt. Dagi la veille slexseɣ llubya-nni n Leqbayel neɣ llubya n leɛyun, hatay kkseɣ-d ciṭuḥ, slaleɣ-tt, ssardeɣ-tt mliḥ, ad tt-rnuɣ akked lḥemmeẓ, xaṭer ur terkim ara. Hatay, ad ten-ǧǧeɣ akkagini ad yeww lḥemmeẓ-nni akked llubyan-nni. Dagini ad xedmeɣ akk les épices-nni, ad ten-skecmeɣ akk daxel uyaziḍ-agi. Hatay, i ad tent-rreɣ les cuisses-agi ad furent, i wakken les épices-agi akked lebṣel-agi ad yekcem mliḥ mliḥ daxel uksum-agi, daxel les cuisses-agi de poulet. Xaṭer lukan t-rreɣ direct kan akken i kan ar useqqi, ur d-ttakent ara lbenna, akken ad tent-xedmeɣ akkagini, ad tent-id-sfureɣ ciṭuḥ. Mi tent-ǧǧiɣ akken i furent-d ciṭuḥ, 10 dqayeq, ad tent-terremt ar useqqi. Juste kan le moment akk les épices irkelli ad yekcem daxel lpuli-agi. Hatay anda slaleɣ asalad-ini, kkseɣ-d les épices-nni yeqqimen daxel, rniɣ-ten ar daxel tasilt-nni. Dagini ad t-ɣummeɣ, ad t-neǧǧ ad yeww. Ad ɛeddiɣ ad slexseɣ seksu, nekkini sexdameɣ la marque-agi Dari. Seksu moyen, usux, mačči d arqaq-nni. Hatay. Dagi ad txedmemt ɛla ḥsab n twacult-nkent seksu. Kul yiwen yeẓra acḥal la quantité i ixeddem. Hatay, nekkini dagini nniɣ-d seksu, nekkini seksu ssirideɣ-t. Llan wid i t-ixeddmen kan akken s waman, ad s-xedmen kan aman, ad t-fettlen akkenni, ad t-ǧǧen akken, nekkini ssirideɣ seksu. Ufiɣ-d yemma ad tt-irḥem Rebbi txeddem-it akkagini, ula d nekkini xeddmeɣ-t akkagi. Akkagi i t-nxeddem deg uxxam-nneɣ. Hatay, dagi ad s-nexdem ciṭiṭuḥ n zzit. Axaṭer tzemremt ad d-tɛetṛemt i la qualité n seksu ur nelhi ara, mi ara teslexsemt ad kent-yenṭeḍ. Nekk dagi sekneɣ-akent-id kan di la vidéo. Daraya-agi xas ur s-texdimemt ara lmelḥ, la marque-agi-nni telha. Twalam akken i d-kkseɣ axeclaw sufella, daymi d-nniɣ d tarda i ssirideɣ seksu. Atay, ma yella uxeclaw irkelli ad d-yali sufella n waman-nni, aman ad tesneɣlemt, semḥewt-iyi, ad ikkes uɣebbar, ma yedda-d uxeclaw, ad yeddu deg waman-nni. Ha-t-an, akka i d-nniɣ ssirideɣ, mi tesmaremt akk aman-nni, ad teǧǧemt ad isew aman-nni. Ha-t-ay akken nekkini 10 dqayeq, ad ɛeddiɣ ad rreɣ ayaziḍ-nni ɣer daxel useqqi, ad ikemmel tiwwin. Akken i twalam, les épices-nni akk kecmen akk daxel n uksum-nni uyaziḍ. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad smireɣ les épices-nni d-yeggran, lebṣel ar daxel tasilt, neɣ tacuyt, kul yiwen amek i s-yeqqar. Ha-t-ay. Ha-t-ay anda d-uɣaleɣ ɣer seksu-nni. Dagini d ayen yeswa aman-nni yekkaw. Nniɣ-d ur ttagademt ara seksu. Ssirdemt-tt axir akkagi. Dagi ad ɛeddiɣ ad ḥukkeɣ akkagi gar ifassen-iw akken ad s-kksent akk tbalutin-agi-nni. Ha-t-ay ad sefsutsemt akk akkagi-nni. Ha-t-ay. Nniɣ-d ur ttagademt ara. Mi ara tesmiremt aṭas n waman, ur s-qqaremt ad iɛjen. Dagini ad t-rreɣ ad d-ifuṛ abrid amezwaru. Ha-t-ay. Ha-t-ay imi ifuṛ seksu-nneɣ, ad t-id-nesmir ar lǧefna. Dagi ṭṭfeɣ-d aman, aman n ṛubini. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit tzemmurt, ad s-nerr lmelḥ. Ha-t-ay d amezwaru. Ay ad t-nbux akkagi s waman-agi-nni, alamma twalamt yeswa. Ha-t-ay. Ma ixuṣ, ad s-nernu, ma nwala-t d ayen yeswa, iga lɛum-as. Ha-t-ay dagini yerɣa. Ha-t-ay l'astuce, ad ṭṭfemt akkagini le fouet-agini. Ha-t-ay, ad s-tekksemt irkel akk tibalutin-nni irkelli, et en même temps ur kent-iɛeǧǧen ara. Mi iruḥ semmeḍ ciṭuḥ, ad s-tkemmlemt s ifassen-nkent. Akkagi ur ken-as-kksen akk iraggen-nni. Ha-t-ay. Ya teǧǧemt ad isew aman-nni. Ha-t-ay anda d-uɣaleɣ, ad d-kkseɣ ayaziḍ-nni d ayen yewwa, ur t-teǧǧamt alamma yefsi. Après ayaziḍ xedmemt akken i kent-yehwa d les cuisses, xedmemt ad tebɣemt ad txedmemt ayaziḍ entier, mačči alamma txedmemt kan akka les cuisses. Ad ǧǧeɣ aqeddid-nni ad yernu ad yeww daxel useqqi-nni. Dagi ad d-uɣaleɣ ɣer seksu-nni, atan yeswa akk aman-nni, ad s-rnuɣ zzit tzemmurt. Bac ad t-nerr ad d-ifuṛ wis sin iberdan, abrid aneggaru. Ha-t-ay, ad s-truḥemt kan akka s leɛqel. Ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara ar la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, i wakken ad t-walin aṭas n lɣaci. Ad wen-id-iniɣ ṣaḥit ɣef lpartaj-nwen, ɣef les commentaires-nwen, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen. Dagini, imi d ayen yewwa lḥemẓ-nni akked d llubya-nni n Leqbayel, ad s-nernu lɛess, nniɣ-d même lɛess, lexseɣ-t deg yiḍ-nni. Akken teẓram, lɛess ur yettɛeṭṭil ara i tiwwin, puisque yelxes. Mi d ayen i twalamt yewwa lɛess-nni, d ayen ad tessexsimt, ha-t-ay anda yewwa seksu-nneɣ, ad ɛeddiɣ ad t-id-seqqiɣ. Ciṭuḥ uqeddid, aseqqi, nniɣ-d kul yiwen amek i ixeddem. Kul yiwen amek i yessewway i yennayer. Nekkni, akkagini i t-nessewway. Ncallah d yennayer ara ken-id-yettafen bxir wa ɛla xir. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.